Hello guys, welcome back to my channel. Zaeng kanei video lakulou kan tei, nangniw guay tuang response guayna how bam the, thungc ku the. Kumna asei tuang kian, asei ruina thu Sarojini tatmei tuang vlog sw the. Hei tuang vlog khou hei ai ruina atuang budget ruina lupa 1000 thina ni. Lupa 1000 khou tei ai ruina pochei azuh laa pat nuh bam cho twmei zauc. Ai adih bargain sw sw cho khatni puat tei akum kummei tuang select swna adih kamna laa heina laa cho twmei tei ni. Atuang bargaining skills tei zauc bam guayna. Aniw hei ganv thumh e, ganv thumh ta bam tuang the. Kumna tangc bu khou aniw ni. Ang the, tau shopping khou the. Ai tu seidouna Delhi gudra twmei tu ni akhang kum pheyban ke kum takluna kai bamna kum tiuna kum swmei. Ang mak kina, ai kum zaeng ruina Sarojini tatna zauc ta hangna de phang the kum lam the. Thang the. Hello. Mansei ram chin luai de. Tui ne tarai hu to. Mi ne ta parai hu ni. Glass mei dai bam the. Kuman huang ni zauc. Acha, kahawmei khan da he. Chen lang ta. Wow. Jewelleries. 200 rupees. बच्चे के लिए गए थे ना? Ngai tho la ni ma. Kaman don zaeng na tiilou de. Zip khou nu gay puni nang tau chin thaumei ta. Emoji nai na. Second hand kapa nai e mi nai a. ये मिल जाएगा साइज भैया, जो साइज चाहिए सब दे देंगे। Lu dau sa bo kaman. Kaman te hi lo. Ai khat phai nai nang zalat nai ni. Zu e na ra kaman dai. Bargain zu khou kum da. 250 na ding e. 250. ये पुलिस कमेटी आती है, गिर जाता है इस वजह से। ऐसा है। एक बार अंदर में एक बनियान दी। Na nang nang nai the. 100, 100 na ha. दोनों लोग आ रहे हैं। Avan color. Shopping sw luai the. Tau hei. Kai han dam the. Puat kidok la the. Sung bam di e. Wala gai lang na. Wala gai lang na. Lupa singnei, lupa singnei tuang. Wala na sung bam ni e. Pura tau ai mut khat khou si. Kabang. Kaipui gan ni la tu na. Tau sung bammei kaba thu, tau kakaipui tu. Zan tattoo swlou ra, lupa singnei nei ra khou ni. Kazek si kui um dang hia. Singnei phay pu de, singnei de si ro. Singnei phay pu de. Acha. Lou ra khou lou he. Wat ke dau la the aniu guay. Mansei ni tin na ni. Kum ra khou. Video ke nam nu ni na. Kumna kai ngang tang mu khou tabui tabui tuang puat la cho twna unboxing sw ni. Unboxing sw the. Unboxing na, unbox. Unbox sw the. Hey guys, welcome back. Now let's review it or let's unbox the products that we bought yesterday from Sarojini. So let's unbox it. Aniu dlanei lamei tei puat gay thina ni, hei tei khou tau hei naniw hu khou akum kummei puat cho, kani kaman azu cho twmei tei kum tilian laki salou the. First, hei hei ni. Hei T-shirt hei. Katuang, mei second hand namei de, kum first hand de se, kaniw rui na, kum factory khou rui na katina reject tatmei tu ni. Hei tuang piece guay tei na, kaman huang na kina tina hei H&M tuang brand ni na. Katuang price tag kaniw nai ngam. Made in Bangladesh dina, H&M products hei Bangladesh khou ni manufacture sw pai na de. Kum zaeng khou rui na hei hei. Ai how rap na la tuang the. Katuang print how ai na oversize de. Katuang print hei. Kum the. Kathei ne tang kia. Hei kum sw e. Hei akhat the. Hei tang. This is my favorite. Hei atuang favorite the. Hei ni H&M tuang de. Hei kanei hei. Hei print le kanei la zam tuang the ya. Neon tuang color ti de. 250, 250. Kanei khang 500 na, 500 ta ai na lupa sw discount swlou sa tina 480 khang kum phang e. Hei hu ne the. Thei ne. Ai print naimei kum kahaw e na de. Kumna ai kem second hand na mak e. Hei tang rui na. Hei rui na Jack and Jones ta. Hei kaphey ram gay, ori de, original de, Jack and Jones ta. Hei rui na only 100, lupa pey khat ni han de phang ma. Kathei thu plain ni the. Hei rui kathumh the. Hei tang rui na. Hei pajama sa khou ni kum. Hei pants akhat lai. Hei rui na lupa phey nai. Hei pant hei ai mathang kum sa khou ni, mathang video sa khou the. Kum short video sw ni, try sw laki na, ai akum mi thiak swna combine sw cho atuang outfit tei kum twmei the short video samei the. Instagram reels khou kum tiku dam the, mei khou tei check sw pat lou the. Hei tang. Hei phurit hei, hei phurit hei, larey liangmei the, Sarojini gura khou ni. Larey liangmei phurit the. Kum liamna kum taw thu summer gut twmei thu kum liamna yun e tu ni da. Hei rui na, hei ni second hand na mei tu sina, kaniw rui na, mei hei designer tuang style copy sw laki na ni, hei kaniw local made ni na hei. Mei SSJ tei kaniw local designer kum kaniw rui na market khou kum zuan damei za tei. Kum swmei tuang free re, kaman ai hei za la ni na bam tuang, kaman kung tuang ni, kum si Sarojini khou only 250, 250 phang e na, baihmei website puni the, baihmei tuang clothing brand khou kum zauc ta thei thu, lupa sing hianmei sin ni na hei, kum transparent shirt guay a, kum swna ai hei akhat phang the, ai neihla the hei kian. Hei tang e the. Hei si. Hei 250 ding e, hei na thu only 200. Hei ni ku khat lik damei de. Kum se, kabam kabam thu bai de. Kaniw tu, hei ni copy di si. Second hand amei. Hei hei, katuang design. Kaniw hei copy sw lak khe na. Kum kaniw rui manufacture sw pat ta tuang the. Class kaniw kum ta ba khou kum, kumna cham cham lagi kum tat khang tu tuang de. Hei tang hei. Bedsheet. Bedsheet hei pillow cover kan kazauh laki 350 nga tuang. Belt. Belt hei hei. Ori ni, ori mani thay mak ge. Pura latu, latu, latu tu lang na. Tommy de, price tag kaniw na thu 1249 na hi thu hilou na de, Tommy de twna. Lum thu lum zang mak ge. Quality thu ga hak de. Kum. Ram khat se sumei si. 150. 150 kum phang tuang the. Hei tang e the. Hei khat hei a. Hei hei. 150 khang phang tuang e de. Hei hei. Hei short sa. Hei hei. Dukan pou rui scam sw tuang the ne. Hei puat akhat the scam sw ma. Size ni, kaniw hei. Kasui nuhmei tuang nai twmei thu hei khou ta rui ntat ra. Hei thu cha kan de, cha kan de sa ra ni kai ra khou dai se, dai hian tuang ni, aniw pusamei ba khe, dala ni kan thum ta ni pang kata pusamei ba e. Hei akhat the. Zauc de a. Hei kia. Hei kia, tarin minam dai the. Dukan pou rui na, aniw ta scam sw ra tuang the ne ya. La do, la do, la do, tra khou, aniw guay kani, how thiam hak kum le kene, kai kai tang ra di kani, ta di, ganai kanu ra tuang the tu. Ui, liang pha. Kum sw na, ta di, kathai ne kani hawai tuang ni. Ka tu la ngai how pa dam khe tu. Alo, ganai ni ne ne. Sai thong rau ram la the ya. Thai ne ne kan di yo. Kau tu. Thai kau tu, hu ni yo. Adu ni sa 350 sa. 350. 350 tu. Ya. Na khang tha lou mi de mi ta. Kan go tu dai mai, de na di kai mo. Go. Wide legs cargo kaniw kum tana ding la. Jeans, wide leg jeans kaniw ni baggy na sw ding na hei tei. Sw tuang na kum si. Chamei mak khe hei khat ni scam swmei tuang si. Jewelleries ai first khou ni ta, atuang vlog khou tei, first ai video lou ku tei, tihowlou kan tuang na jewelleries. Hei khou tei rui lamei the. Hei hei. Lupa phay khang quality thu kum sw thaymei de. Sau tram e na sa tu. Hei hoi ta, kumna ai. Hei la ta me. Hei Forever 21 kaniw tuang thu akhat khou lupa phey thumh bu bu kum sa ding la ni kum sina. Kum sa chu. Sau nuang discolor sw ngam ngam mi na si ai kathumh madai laalou na. Kumna. Hei try sw zauc the, try the. Ring. Hei kanei lai si. Ring rui na. Ai che. Ai hei, lupa ringu 100 kanei ro. Hei tang, glass, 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 glass. Hei glass hei, azu ti khang kazi bo. Phaibadai ringu na sa di de. Kat chi ta zi sa ni. Ai hei video tei lamlou the kai ta. Hei hei la zi e tei ni. Katar swna, mthei lou thu twna. Tat ta tu hina. Lupa 700 tim ni na nu ma tuang hina. Kum di ki tat ta kan, tat ta kan, tatmei khe si ta di ki kau guang da. Hei tang kum lupa 700 kum ti ra, lupa 700 lu tuang the. Hei the tang atuang phone cover lai, phone cover tei silicone tuang ni, ai, atau iPhone nam bam tina tihoulou mak khe. Hei tei lupa 180 silicone tuang kum la phang e 700 tio samei 180 kum lai huang the. Imphal thang e tei lupa 300, 400 sa kan the. Kum swmei the, hei tei. Hei di the. Na, meic gaymei, nangniw Sarojini tanmei ganv khou. Nangniw rana tatlou rio. Sam thu, mansei gayna tatlou na, mthei niw. Puat ni sa gay puni, puat ni phu gay puni, din gay puni. Kum, nangniw meic pang ta e the thu, nangniw tuang confidence ni boost sw ding na ni. Kum zaeng meic pang ta gay the thu, nangniw guay puat ni huangna phang bammei tuang chance thu daina nai the. Kumna, aniw guay tu, ganv thumh tamei ta, ganv khat rui puat zauc bam ganv khat tei kum zauc ka kamei kiang kum tat ra ka aniw guay seng bam si thay bana kum kakhat kakhat kanai kum tat thau na ni khou tei rui na apam nang kha, lupa ring na khang tattoo swlou puni sa khou kaniw guay lupa chingnai bu, chingnai phay pu nai na da, chingnai phay pu nai the, kum zaeng kamei tu pura scam sw tuang ni na. Hi price khat se sa mana sa na e khou, aniw guay thu ka bai thang kum puan kum zauc na na bam ka kamei, kamei hei karan ta kan tuang na kum kara kara kum bam bam mi da khou na hei sw kum mi anei, anei nei bam e thei thu. Kum e sw nai sa nimei ta, lupa chingnai phay pung free ta kan ni na si. Hei tei kum da, nangniw ni, hei tei alert sw ni thu, atuang bargaining skills hei akum si cho, khatni atuang choice of dress, khatni atuang preference le nangniw ai puat laalou kan ding cho, hei tei akum si bo gay ni si ni twmei tei ni salou bo. Video lui sinmei sw kan the. Kum zaeng khou mathang video tabui swlou, tabui swmei video kasiam khou tu samei ni niw rui ni kum sa ganglou o, ai ni kahow timei thu akhang ni tabui content create sw khou tu twmei tei thaymei na bam e, niw tuang suggestion ni kahowna bam e si. Zaucloumei guay ta thu ku the.